Ajde, ravnoteža. Bravo, Zeko, super ti ide. Ajde, stabilizuj. Polako. Čekaj, ne tako. Jesmo rekli, kako smo rekli? Jednu nogu izbaciš, na drugu se osloniš i polako. Špagica. Ajde kod mame. Stani bre. Ajde. Evo tata samo da pridržava malo. Malo mu kacigu na nazad, pala mu na oči. Čekaj, kacigu. Ajde, kreni polako. A ne, šta se naginješ nazad, tako? Moraš ti da održavaš ravnotežu, Zeko. Ajde. Čekaj da ispeglam leđa. Mnogo zabavni ovi roleri, ja? Sad si namerno pao. Ici batina. Znojio se tata. Uznojio se si čovječ. Ovdje si mi neki jastuk na guzu. Hoćeš da te mama vodi? Pa jebi.